Nyob zoo na kwv tij na. Hnub no yuav coj Chav Las tuaj lij pob ntseg dua na kwv tij na. Uas nyob rau ob hnub no ces tau pom ib qho nyuag video nyob rau hauv Facebook los yog hauv page na, ces pom ib pab me nyuam aub sib tshov ua nqag ua nqug raws nkaus li phab ej nyiag zaub nyob rau Nyab Laj liab thiab na. Mloog na kwv tij na. Tau pom ib qho video nyob rau ntawm uas tus page los yog tus dab tsi nyob rau ntawm uas Hmoob thoob ntuj los yog Hmoob puv ntiaj teb ntawd na, mas tau pom ib qho nyuag video mas yog muaj ib tus kwv tij phaub yib los yog kwv tij mab daum tuaj mus nyiag lawv ib qho khoom tsis paub tias khoom dab tsi lauj. Ces lawv cia li muab ntaus ua lwj ua liam cuag nkaus li uas thaum peb tus phab ej nyiag zaub na, nyob rau Nyab Laj liab teb na. Ces nws lub hom phiaj ces tej zaum nws yuav ua li ntawd kom Hmoob Amelikas xa nyiaj rau no na, cov niag dev dig muag na. Nws ua li ntawd ntag no. Ces xyov yog nws ua movie los xyov yog nws dag los xyov yog nws tiag tiag na. Es peb twb pom uas Nyab Laj liab muab phab ej nyiag zaub ntaus li no es phab ej nyiag zaub tsim txiaj tuaj lawm na, ces lawv yuav mus ua li ntawd thiab no na. Mas cov niag dev xyob txhiaj niag qau ple no, ua cas yuav mus ua rhuav plhu ua luaj li, tsis pom tias phab ej nyiag zaub tau ua kiag lub npe phab ej xwb es lawv cem li cem xwb na. Nrov thoob ntiaj teb na, qab teb tib si, qaum teb tib si, qab av qaum ntuj tib si na, nrov txhua qhov txhia chaw na. Es nej tseem mus ua ib tug dev sib txeeb quav noj li nej thiab, txaj muag dhau. Twb pom ntiaj teb ua ntawd cas tseem ua thiab. Niag dev xyob txhiaj ces phev aub, yog nej niam ua laib es muaj nej thiab li cas, aub txaj muag li os ntuj. Nej mus saib phab ej nyiag zaub cov niag video uas yav tag los yawg tau ua kiag phab ej na. Es tam sim no nej yuav muab niag dab tsi mab daum los yog niag khub yib ntawm ko ua phab ej thiab los? Nej xav nrov ib yam li phab ej nyiag zaub los? Niag dev xyob txhiaj, kuv paub tias lub tswv yim qias no nyob rau teb chaws Nplog txom nyem qab thoj no xwb na. Ntxim ntxub dhau, txhob ua li peb Hmoob no na. Qhov twg tsis zoo mas mus ua qhov ntawd xwb no na. Yeej paub tias lwm qhov mas zoo tiam sis nws yeej paub tias qhov ntawd zoo qhov ntawd tsis zoo tiam sis qhov twg phem ces ua qhov ntawd xwb no na. Ces niag dev Hmoob quav thiab no na. Ces tham li no xwb, ob peb nyuag nab this xwb, plaub tsib nyuag nab this xwb. Tham ntau los tsis muaj laij na. Tham ntau los ntshe tsam ces pob ntseg yuav kub. Ces tham li no xwb. Kuv kuj yog ib tug Hmoob thiab tiam sis kuv kuj tsis qhuas cov niag Hmoob phev ruam phev ua nim no, cov niag phev 18 xeem. Hmoob ces tus xeeb ceem ces yog 18 xeem xwb, Hmoob xeeb ceem na. Cov niag phev 18 xeem xwb mas. Li no xwb na, sib ntsib dua. Ntau los tsam uas ntiaj teb yuav ntse thiab na. ces ho yuav muaj teb muaj chaw thiab, ntshe tuaj ces yuav ua teb ua chaw ces ho tau teb tau chaw thiab. Ces cov neeg nyob thoob plaws qab ntuj no tsis muaj chaw nrhiav noj lawm. Qhov twg los Hmoob muab ua tag lawm es luag yuav noj dab tsi thiab no na. Tham no xwb.